Ubwansu bw'omugusi. Magaro bengi omwanche omurigere rwegeta seni kya Ndizi TV nabwo bwansu bw'omugusi nkwege na ritko lya abere ritoere rukegima na nene kwa abere go kwego kya kubwatia miroberi yonsi ye ritko lya rero ekerorire ne ritko lya Halamis chitariki emeronke ebere na kianda chomutienyi okianda omwaka no wechiri bwibere na meronko ebere nebere ritko lya rero nalyo bono rituko aba MCA korwase county ya Nairobi baba bagotianiwa awase na ritko lya rero boigo murai wense Dr. William Samoei Ruto abaga koyechakya bene ebikaro ebitangani ase ebunkenene ekerobono agania ababunke bonsi gochiko bwaterana ero kuro bokoreri boro bwikiranu gochiase abananchi chingakinge ekerongo kwarigania semesa yama yayense yemo na manke ngwariganire tyo mogorobo rero ayunte to kwarigani erinkomanya senchera ere yo bwikiranu konene litangani kegimatigana komanya egatiari ngwariganire tie. We are committed to serving all Kenyans. Omurai wense Dr. William Samoei Ruto goteba chikorwa bokoreria saba na inchi korwa chinsinyo chionsi. Nerulingo gosemilio kanuna astule. Anena sabana bamwabo. Amayanda se amatema gega yoko musiri omwana obo oyorenko gosemeria se family. Wale ambao wanaelewa kwamba kwake nyumbani yako ni mlemavu. Nina Gusii Timobi sabana babwato borema no koboria kwarure go chia saba ibori. Manche muri ribona yo munaenda manke ngo kwarigani nkomanye bunankwariganire tya senchera ere yo bwekiranu ekerango kwenyore una naboko gandira gotobwatya sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyore wetra Ndizi TV News nabogo tweetwetra @Ndizi TV News asensemere ya Twitter boigo ase website ya itoto bwatu wetra www.ndizitv.or.ke eri togendre gusangana ya mankere tariane Evelyn Osero ulitokubwatra nere koenekia awekera sensemo imanyerero nigakoro kwa Joshua kaba na intwe komerio toko chaka amayeyense yemo nigo toko ya chaka korwase county ya Kisii awase amateyemo korwase nsemo ya Raganga kitutu chache South erena mayanda magega yo kumusiria omwanobo oyorenke ase gekosi kabanyanyimbo kose ya KDF kolengana nabwo nigo mwano yo arenke gosemeria se amate asebono baganirie serikali goswagati erio ko bakonya nyagosira negati abanyanyimbo batano na batatu begekosi ya KDF abo babete bago itwachinga kichobo sagani ase county ya Turkana ayo munaenda mange nigo twariganire no muri kyoito Ndemo Stephen ugakima msambiri tukairimo cheli to ikoro tukanyoro mumuro yo igare ayu na malige yo moibori komusiri omwana oyo mutangi Edwin Matayo Omari nigare gati abanyimbo batano na batatu ba GSU basagani guna gusiria magima ba sensemo ya Namariat Turkana ase barase gasyo kuriya babegu ne chiombe chebirense yuo amate ya Edwin gekwerera alibainyorete kuiko gusira kwoyo mobo ikafika tukakuwa tukiongea sasa hiyo siku ikafika akanipigia saa 5 akaniambia kuna ng'ombe zimeibiwa tumetuma tuende tuende patrol akaniambia wacha tu nikate simu ningoje hiyo gari kuje tukirudi tukupigia simu so wakaenda mimi nikangoja arudi anipigie simu nikaenda kupiga usiku saa 3 nikapata iko off. Paulo Omari nigakwerera buno omwana oyenyagosira nigarenge sirene na se familia ye oyuo basemeretie mono tarigasi ndi nabo gatanare gukora tigasi cinene ngokora ni bibarua twabazukiri bakatwikiri mu muroyo gasari kirumire mutware mirenga bano omwana oito gachire gari alikiruna serikali ngutagotokonyari
Twanetete kwa semeligo oikira ase twanyorire reporting osire nekera tarasira konya taragacha none nyumba agara kini mongino yana arororo nonye miroberi yomoyega bwoko mwenia Edwin ewikire bosio kyagenderete eyamate nigo yasabire serikali kubwata ko bokenkeye na kubasira ase chinchera kirali beri bagari neri atigiru na nyagosira gabana yetu simbarati batokonye ne serikali ngima egere gaki tutakonyore njira nande mwana nda abana bari gega basomira abandi babanyorere imirimo egere mujyo tutakoba busa gero twazemere tibona tayo. Sasa tunaomba justice. Juu Aki alikufa at a very young age. Alikuwa mdogo sana, mtoto tukanaye ni mmoja ako 2 years. Na hata mimi nimefanya nursing though, sijapata kazi nzuri yenye I can sustain mtoto na hawa wamebaki juu yetu. Sasa ni alikuwa nasaidia brother yake, kuna wenye wako shule. Yeye ndiye alikuwa anatusaidia. Asomo jiyo njuge kana tigaire muno mumura yare kunyarikana nga mumro mintona irane mo yake ngambe nerake mangana rotwa gambe tenere are goja gonkonya na njenju ni military forces batiwono osiride chipulani chitara korekana mna tu abangete. Hii nayo ni pigo kubwa sisi kama familia yalikuwa tegemeo letu. Aiga na senka ya nyagosira Edwin Omari yukorana ne ya mate na basani batere buna Edwin nereta ya bwenke ya nyarire ko bagie kulima asebono basabira bwatani ve serikali korwa serikali enene serikali ya county ya Korauna Simbarati omobunge bwenseme ya Anthony Kibage ndiamo na bwatani bande ve serikali kwene kibuna nko gusureri bale familia ye obolitone le bagali atigiru na nyagosira Edwin Omari kulipotire taseni Ndizi TV korwa igase kenyoro kiara tangi kegotoka ase sublocation ya Raganga ase ward ya Bogusero imeae bonge ya Kitutu Chache South e county ya Kisii Elietaliane Ndemo Steven Mia mono omorikyo ito Ndemo Steven okubono nogo ichane okone nase ya mate yone ntubune getaseni Ndizi TV nigo tokorua engora gochiase ya mate ya nyagusira tokotigana nayo nigo abaraibe kanisa korwa se ebunge ya Bonchari abago keire ogochoro kwa Ezekiel Machogu no mwaziri w'icemi ase serikali ya Dr. William Samoei Ruto asiba muganirie gochiago ikirania obokoreri ase abanyanchi ane nase county ya Kisii na nene kumugania aligererio murobero CBC nako yorusia asengecho nigororokanire ko begetiro ase abaibori muri keito Mildred Mumanyi natwariganire ti oroboti oruo magega yomorai bwense Dr. William Ruto kuraria bene amalieta y'abawaziri asamatuko aberoka aetire bono nigo aba bishop korwa itibo ime ya Bonchari besokiriye na kumwakira Ruto mbuya mono asoko banyura buna abagusi na waigo kugania omoske Ezekiel Machogu korusia omoroberi OCBC asekelia batebire turigo konya kende gyonsi CBC yaje lakini CBC igatirigo konya omongino kawaida mwako kawaida kebanta babanyerete obotaka bora banne mono to sabanga yako nyalekana atemi kire Jones P kako ko improvement egente kimno mwasina ko Gusii implement ko liyo monto o kawaida implement ko liyo abantu bara matajiri mu Gusii ko Gusii to Gusii moske Machogu akonya abane to bagusikera tojana mawasiri manne sana sikire Kenya nandale ko Kenya lakini mbali kati abana baba Gusii to sabanga na joko romokia na mwanase county ya Nyamira na boy county ya Kisii nonya obogima bwenderete gokonga bono nigo baganirie omorai bwense kunyora abasae asensemo ya mabaga y'ekigasi asoko bwatia manifesto yae ya bottom up bono ye bottom up ni maite ng'abasae abange na ubarense bantu banene baachire bansiri kogota igambarinse ikiagera barabu bariro obogima bwabo igongo bararo sirinyo enibo babegetande lakini bona abana bagukina basomire bakure chi university bakorire chi sukuru chi secondary abande bakorire chi college abana ubono barense nonye nenchira bakwerageria engenjo bakwebekera chianga igerense bibarua mbiyo ebinte binge nigo bisaregete tigabona create employment eria kwanete nga kero mwaka nabe ga create chi amabaga mange sana yokorika basae erinde banyare gukina na barabu benyorere umugati okera lituko beigwe na barabu ngenze yabo mbuya bare
ase chingaki echo nigo baganirie serikali gokeania amagori ebinto ao ilio goikerania amaganio y'abananchi. Tokonye asensemo ya ujumi, otokonye asensemo ya mafuta. Twarorira yande kagendete gokoreka, tokonya mafuta nyomba yo tokarangira chingeni, na inde twasabire kende, otokonye ensemo ya mafuta ye petroli, elinda nyare koira nanse. Kyotokonye nane noine chikanisa chirichire inse gakyotokonye twasabira bokonyi kurwa sore nyondi ryo gwanja kwa Nyasaye gwakore ko toimoki igoro chikanisa nchirororo totabwatia magacho chikanisa nchirororo totabwatia ebyombo chikanisa nchirororo totabwatia maremo akinonye nekerokonyora libaga kerokonyora ujumbe yogocha gotochangira akitwa gosabire onyare gotokonya ginko ripoteria egetaseni kya Ndizi TV etaliane Mildred Momanyi. Mwana Mildred Momanyi ase oroboti ororoikeranu abantu nigo bagenderete konyora maigerio igoro yogose ase obobebu obotumeki bwa mariogo yogotindia anene ase ekiombe kemo kemanyekanete buna St Francis Xavier ekigekoragwa na Father Lawrence Nyanga ababegete meroberio yokoenekya buna kera litkoria la misi ya kere wiki ngoro bara maigerio yogo chiase abantu bunenchire moyogo bakonya wetanga korwase obotumeki bwa mariogo yogotindia nabo igo emechando au eyeba ebaetana ine ase chiamate gatanyora roboti orwa sentra ya bene ekeombe gya St Francis Xavier nekeombe kemo ya chagetiwe na Father Lawrence Nyanga wekanisa yege Catholic ya Kisii Cathedral bunenchire yemo yokorwa maorokererio yogotanga otumeki bwa mariogo yogotindia nabo igo emechando au eyetana ine chiamate ndekega gia chagete ngoratu nabantabake asengencho twanyoretenga barabaria kero kende bari gwetira samane kejuwa bagatiga abande bakarosi bagatiga tokaruranga na bere bachamo usanga na abande nga nkieke baroche bakabakabwa tukamangana yaiga nekeombe kyabeire gekogokerwa mono asokoreta monchurerio asabanta banke ana ngumutindo mobe lakini kurwa senji chaga na onchure iri kurwa sokonywa na bero montonde oromo hao tarengo ori mutangani okwero naye ochicha sobo mogo igarigero nyore seme kurwara yo gotindoka litkoria rero ababwatani korwa sekiombege korwa ne mariogo yogotindia imense ya Kenya kyanakada nigo baira chinga kibene na gutarire kiombekyo erio korwa bosemia igoro yobotumeki bwa mariogo yogotindia. Kwa hivyo katika shirika la nakada kama shirika la kiserikali tunaweza kufanya kazi pamoja na asasi zingine za kiserikali kuweza kuleta ule uhamasisho wa kuambia watu ya kwamba kuna madhara mengi katika madawa ya kulevya, na tungependa kuleta ule ujumbe wa prevention tuweze kuona ya kwamba mihadarati yameondolewa kwa njia zote zile. County government get strong negwate vipinduliae toborogetinga nikutogemea tegoko lakini ni mbali strong ngakula lakini ntoga nyanga mereweki serikali yetu mereweki unantua community tuwabekire irate kono ikiera nkiri ibiteke bunanonya obosemi obwo bwakonyira bange emechando au yaireira abange babo kwerusia asokonyora maigerio challenges tinyinge tokonyora nasenyeto umuntu okonyora nkururare munaboneka abantu bachagite baringa abange lakini asenyeto yokurware onyora nga muntu taikonyora nani transport yagochira yagera umuntu ororanga ni tagenda yente kibono kirwati fai Father Nyanga ni gaboria baria bonsi bakorosia na gutumeka ebinyugwa byo gotindia gotiga ase obuya bwo bochenu bwebebere yabo nabo igo obugimo obuya bana abantu bali baito bagenderete batana gotiga bakorigererie ase TV yaite Ndizi TV onye karu umuntu okorosia ibintu bunebiga amanye ngene sumu akorosia begete nyomba ene nyanga watugete ekere nyanga gweyega yatiachokire yeko mutiachokera bigarusia makweri nyomba na bali bakonywa bamanyenga emebere yetu ne karu ya Nyasaye omunyakerogo bwe kyombekyo Josephine Keruboni go abori abantu wikirana sama igerio ye kyombekyo erioko semi wa manke ayora bakonye ase amatukare bosio kyombeke yanki bwato bosemi ubunge nonye tari ensemo yamagwa igona ai kwa advice abami bari bataranyara ko bago cyase kyombeke gabanyara ko bago cyanyara ko batuko bwatirana torarenga into sukiti family chitegere tuko kerubo bwoti bori Nyasaye atagitena into tomenya no mare
nekiombe asaba bwatani bakumirana kera rituko lia Alamisi iriokoenekia obosemia bwa bene bwikereira abanke na gokonya koreta maunchorerio asa magima y'abantu. Ngoripotire Gataseni kia Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Omugavana w'e county ya Kisii Paul Simbarati nigabainekeirie abamenyi b'e county ya Kisii amabaga yemeremo ase eserikali yaye na nene koria ira yogokia gukinia sector y'oburemi ase county ya Kisii ningaya kwana hime y'omucho Nairobi chinga keumirana n'abarai au kurwa ase county ya Kisii nabo igo ababwatani au abo bakwanira igoro yogokinia oboncho gose gukinia oburemi nabo igo koreta amagendero imeye county ya Kisii esabali tuansire ne sabali ye na so cross kigasi asabantu baitu kabere ekratuarosia aba egasi tube kikibesa mu buko bw'abalimi baitu ba avocado na matoke na boigo na korosio bochafu na korosi town yetu ya Bosongo ne town kinde kyonsi kya Gusii kibe moyo boigo nteto tebanga factory ya avocado umutinyo gocha abangereza aba batebre nkonye igoro bale na bakonye igora igonga bante mia ngocha koli kubale se factory na abantu kiri bwisatu usabalemi wetani kiri bwisatu mbanyale koruchi avocado nditari hash avocado cha avocado kiri cheto chons toigona ne twensi nkoliwale libaga tumira ne president ye country yeto atoigento gekoro sovereign grant atuanchire kibesa kiri chichiche manyanga toko mochani tonyole kibesa kiri Gusii yeto Nyanza yeto East Africa yeto na Kenya ngima echenchi enene ekoboro ekiombe kyobomo bw'ekikanisa NCCK nigo batwara omurobere obokorwa maigerio igoro yogokora kisegi kyegenga nabo igo okorenda abantu bamenyete n'oburema omurobere okorekana ase kanisa ya Getembe Church of God imeyo mu Bosongo muri keito Sara Nyarangi ontita nabaga gwikirana ase nsemeyo natigatoiwe ntara ya yatwariganiretie policy I believe they are distributing and will be able to do on how to implement the policies and how to report on cases where women are challenged on terms of peace and security. Kisegi kyegenka nigo charorekanire kogenderera komentekana ase chinsemo au imeyorogongo rwa Gusii ase boigo abantu bare no barema bataramanywa emechandeli bagwetera ase magima abo nimewafanyikia and then tutakuwa na follow up pia ya kuwatibu. Kuna watu wanafanyiwa development wanafika wanapata psychosis kabisa ama mtu anaingia into depression anashindwa kuongea kabisa. Ebyombe au biria bikwegerera abarema nako gikeria kisegi cyanka bakubwaterana na National Council Churches of Kenya mbaumirana asensemo ya Getembe Church of God Kisii ryogo kwanera na koliga chinchira chindonge cyogokora omuchando uyu. Then tulianza na pray, then we had the post the after. Gati abali baikirana mbasangane Gataseni kia Ndizi TV igoro yomorobelio uyo bakoragwa na Dr. Roger Somuya kurwasanya gitarina ya Kisii Teaching and Referral yotenenerete amangana yomochando bwobongo segi chegenka ekigenda takomentekana sesa ulia mangana mange obogima bwabero bokongo amagulie ebintachire igoro abantu basiri emirimo yabo tisegi chegenka kyamentekanire nigo boigo ateba bali nekirenga ekiya yokubaikira abantu bonsi asokurwa maigerio ayora bakonye asamagima abo gukura kisegi chegenka aseboigo arwa bosemia ko batebinga kero omuntu atwalira omuchando gose bagosanire no omonto ntobwate chinchira chinyinga aranyare go solve lingana elio ogwa gutumia chinguru nabo gukwanira omuntu obwegenete omuntu inagosairu nabako advice nkyo akore gose nabo gosoka tare asira yere abasubati baikirana abo igo mbago kero murobulyo yo asibali no kwegena mbaikere abantu abange ase binyoro. Discussed issues on gender-based violence and disability and also the solutions that are provided
to those issues. So one, we have sat this morning, we have discussed about those people who are less privileged in our society, living with a disability and some of the challenges that they do face. Michael Odongo yore noborema nagania baibuli gotabasiekera abana babo bali bale noborema na kubasegeta kubasokia ambao wanaelewa kwamba kwake nyumbani yako ni mlemavu. Ninakusii toa mlemavu nyumbani upeleke shule. Sababu ni kwamba hiyo mtu mali umeweka hapa aonekane nje hapo, unanyima yeye talenta yake. Hakuna talenta ya kusaidia inchi. Inchi sio kwamba mtu andike ndio inchi inaendelea. Inchi inaendelea na talenta ile ambacho mtu wako naye. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Miyamuno omurikyoito Sara Nyarangi Ontita asenchire yemo yoko eneke abune sekta y'obunchuriria yabereke gokiniwa nigo abunchurire kuri asensemo yoko nya chinyanya nabo igo chikabage ase chiro ya daraja 2 memo chobosongo baba kubachora abarayi babo abarachi kubatenenera ase obunchurire bwabo naritkoria rero abarayi abomba bakonyora chi certificate cyabo abo bari irayo gocyako kora gose kubwaterana n'abunchuriria eriyo gokinya sekta y'obunchuriria asenseme y'omuri Keito Frida Kerbo na ikirana sayo. Tingaki obochori bogendete gokorekana ase chisekta gwetania emerongo 45 imeyechiro ya daraja 2 bonanigo sekta yechinyanya na boigo cabbage banyorera abarai ase chi certificate chena noa. Kwana nabarai abayakurwa ase sekta ye cabbage nigo bairane limbye mono ase obochori bwakorekana nabo igokori eira yobokoreri obya ase myaka 3 eribosio anene mono koeneki obochenu nabo igo oborendi ase kerengo kigoro mono tuluchi gotakana igotoko ya busera it means yore naki we will stop gochoga agakogera egasi tokopara gwaka ntoli ya beire bahati banchorje kame secretary sector yeka tutura twale kama unit nende togo tabari tukuria rere tike gwanda gito yanyorera abarai agwa abanyene ke gwanda ke bara bako basikese myaketa bakore biasare bitokora tokore tore pamoja na barabo chinga kiecho boigo ase sekta yechinyanya nigo yarera emechando bagwetera ase nonyana bo batabuati ase bakoneria ene mna umwako yokoruo chaka twanyorire sida nene mono tokugora chinyanya na ndi twacha twitera egari engima batietire yekoro kutwiga ya toitire erese sida tobwate nonyemuna tutenenega igampara igoro ntubuna chisapuraya ntobwatie chiro astoko pack chigari chiga cheito asengenje parangu eterega iga nare como sabasomo yobo gwancha atorigia sobwango atotebinga epare gweta kaito gochi ndete kurwa santi ane gochi asabarayi baito ababe chiro ba suppliers na transporters baimogeti chinga kichabo cyabene bakaranga ningi saina sekero geke gakyo ba secretary bakaranga nimbarikere amangana abo bunata keire bona nigo bamuganirie omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati komerana na barayi bachorire erio koigwa ebirero byabo nabo igokoreta amaunchiriria ase okweneki amagendero imechiro ya daraja 2 abaminto batebire buyeiga akena abange nigo bategemete daraja 2 lakini yatebekanire nga daraja 2 tebwati chiro ngente getangani umurayi wetu egento gya kabere daraja 2 bono ngo chikoerere chiro nere nande yachire kuru kunande twiga wale ndo murayi chire ya twiga onyore kwanyarire komureka twali okumureka baka kwamanyire nga kumbe mbaroro baraire nyomba lakini ngo kora bari gasi bari omusara rendo tagunduera si twigeye egere na inchonko nye buna meri okonyo umuntu uri otigira amaru okonyo umuntu uri ochandegete okonyo umuntu uri otabwati kende okonya aba muri aba bakire para bechi pigipigi mbaba siko chikoiba egere okonye na abande barusi ku street batigire ebyasara biri bye street kweonia bakire chiro ya daraja 2 ila kitu ningetaka kusema
gavana wetu ambaye tulimchagua kwa kura mingi sana akuje akuwe karibu na sisi, na hiyo uongozi imechaguliwa, akuje asikie mashida zetu ziko wapi, ndio at least tuone kama atatusaidia. Kitu cha kwanza tusaidie hiyo Twiga itoke pale, ndio tufanye biashara yetu kwa amani, pia kwa hali njema. Frida Kerubo, Ndizi TV. Miamono omurike ito Frida Kerubo ase oroboti oruro ikiranu ritke muri okamagega yo murai wense Dr. William Samoei Ruto okumerana nababwatani au korwase sector yechipesa ase abeteka gukwanira igoro ya makabeso nabaigo ekerango yechipesa chiri abananchi bagwakanwa ekero wono bagusaba amakabesa nabono nigo igati abananchi korwase county ya Nyamira babiri bawesokia na kubwatuka ebirengerero byabo asikeria barokanire bakogokere getambukire kyo nhatabuna abananchi bali bokonya waise nigo barabe bagokonyeka kigima muri kitukurase county ya Nyamira job manki na manki Omurai bwense Dr. William Ruto nigo arebirundo goikerania chiira alierete abakenya ase campaign chobo choli obonene bwo mwakoyo abamenyi be county ya Nyamira mbarua ebirengereri byabo igoro yegetambukire gyo korusia egati abakenya CRB nagokeya ekerengo gyo gusaba fuliza igotogogete tukuiririata asengenchonga CRP amaene nabange konyotwasire iro lakini otokonyire asengencho gopungusa chibesanke togogete nonye fulisa amaene bunanje nimbwate na igure buya asengencha tabirenga ntonyare ko batokupunguserwe garama CRP ye egochigochaga kwansire tarike ya magochigotorusio yo mutinyo yo 10 engane ye yatogogeti mono kiagera abantu twatingiru CRP ne bibese bike iga abantu konya tobwato boroni we chiribusano kwa makonya gwatingiru tobwatia soko yanira yani ugochusabana wakaruni muntu gwata kuraka neyo na ndo ugochigwakana kwa magote gunande nchiro chindo bwenete komenta o makorusiwo asabande bateba egechambukire keiretwe asefuliza ngechiko baruselia omosigo konyora obachandire ase yakora tenengi yoko keani rate ya fuliza enengi yanja atokonya sana abakenya bali barasekerengo gyanse mbase emigo bono koira egechambukire gyo kabesa nagotumeka chibesa ekyo asokwe yagacha monyare kwe basuko chironi monyare chije ko bakonya chije ndonyare kusaba bakabaitu chibesa nyane kwegendereza matuka mangi abakenya babwate amakabesa mbasabo bwakana asobwango mbachikomentwa ase CRB 9 akinande ngo basabanga bali togo chikoimo kichironi echi tochigotema gwakana nande ntuchikonyaranga gotiga ntuakana egekoera imoroja ase mwaba kobera CRP korusi gwata igento kerera isi konyora twachandikire twabekiru CRP amatuko tigatema twakanire kurwase county ya Nyamira Ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Miamono job mangi asoroboti ororo ikiranu korwase county ya Nyamira mwancho murigere goikiraga iga nongo korera amayense ya masenchera ere yobo ikiranu korinde to basagoskare kero kirarage chinsa isato ayo mona yanda mange ninchoko yaretrana inda senchera ere yobo ikiranu nabokondra otonyora sensemo ye website wetera www.ndizitv.or.ke asensemeri ya Twitter ni ora tonyora wetera @ndizitv news ase omutandao Facebook tobwate wetera Ndizi TV News Digital nabaigo ensemo ya YouTube ni ora tonyore wetera Ndizi TV News erio togendrego kumanya mankere tariane Evelyn Osero urutwa kubwatrana nere kwene kia awikira sensemo imanyeriro niga korokwa Joshua Utatu konere burigere rubya